Et donc lorsque nous lisons dans la parole de Dieu, E quando leggiamo nella parola del Signore, il est écrit dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 2, è scritto nel libro di Ezechiele capitolo 2, il me dit, fils de l'homme, e mi disse: figlio dell'uomo, tiens-toi sur tes pieds, alzati in piedi et je te parlerai. e io ti parlerò. Dès qu'il lui a adressé ces paroles, Mentre mi parlava, l'Esprit entra en moi lo spirito entrò in me et me fit tenir sur mes pieds. e mi fece alzarsi in piedi. Et j'écoutais celui qui me parlait. E io udì colui che mi parlava. Alléluia. Alleluia. Gloire à Dieu. Gloria al Signore. Écoutez-moi, frères et sœurs. Sentitemi stasera. Dieu est un Dieu qui parle. Dio è un Dio che parla. Il est un Dieu È un Dio qui révèle les choses cachées. che ti rivela le cose nascoste. Il est un Dieu puissant. È un Dio potente. La Bible dit qu'il a tout fait par sa parole. La Bibbia dice che ha fatto tutto per la sua parola. Donc la parole de Dieu est essentielle. Quindi la parola del Signore è essenziale. La parole de Dieu est puissante. La parola del Signore è potente. Quelqu'un parmi nous Qualcuno fra di noi a eu très fortement envie de mettre fin à ses jours. voleva suicidarsi. Cette personne a des dettes Questa persona ha dei debiti et tu ne sais pas comment tu vas t'en sortir. e non sai come uscirai fuori. Et tu es désespéré. E sei disesperato. Et donc tu t'es dit que la mort vaut mieux. E ti sei detto: magari la morte vale meglio. Tu m'entends? Mi senti? La mort n'est pas la solution. La morte non è la soluzione. Mais crie à Dieu. Ma gridi al Signore. Aie confiance en lui. Abbi fede nel Signore. Et tu verras E vedrai le poids qui est sur toi qui tombe. il peso che su di te cadrà oggi. J'ordonne Io ordino à cet esprit de suicide a questo spirito di suicidio de sortir au nom de Jésus. di uscire dal tuo corpo nel nome di Gesù. Tu pars de la profondeur des abîmes des ténèbres. Esci e vai nelle profondità della Bibbia nel nome di Gesù. Je brise ton oppression Rompo la tua oppressione sur la vie de cette personne. sulla vita di questa persona. À la fin du culte, tu me vois. Alla fine del culto vieni a vedermi. Ce qui est le Lord is pas avec des choses. Il est puissant, notre Dieu. È potente il nostro Dio. La Bible dit qu'il a tout créé par la parole. La Bibbia ci dice che ha creato tutto per la parola, con la parola. Il dit une chose Dichiara una cosa et la chose s'accomplit. e la cosa si adempisce. Il appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Chiama all'esistenza quello che non esiste. Notre Dieu dit une chose Il nostro Dio dichiara una cosa et sa parole s'accomplit. e questa parola si adempisce. La parole de Dieu soutient le monde. La parola del Signore sostiene il La mondo. parole de Dieu est puissante. La parola di Dio è potenza. L'Esprit de Dieu Lo Spirito di Dio se saisit de la parole que Dieu donne. si prende la parola del Signore e agisce. Chaque fois que Dieu veut faire quelque chose, Ogni volta che il Signore vuole fare qualcosa, dit une parole. dichiara una parola. Amen. Alleluia. Est-ce que vous me suivez? Mi capite? Chaque fois que Dieu veut faire quelque chose, Ogni volta che il Signore vuole fare qualcosa, il dit une parole. dichiara una parola. Lorsque le Seigneur devait naître, Quando il Signore doveva nascere, Dieu a trouvé une jeune fille vierge. Dio ha trovato una giovane ragazza vergine. Elle s'appelait Marie. Si chiamava Maria. Vous la connaissez tous. La conoscete tutte. Il a dit à cette femme, Ha detto a questa donna: tu vas tomber enceinte. sarai incinta. La femme a dit, mais c'est pas possible. La donna ha detto: non è possibile, Parce que je ne connais pas d'homme. perché non ho mai conosciuto un uomo. Il a dit, ce ne sera pas nécessaire. Ha detto: non sarà necessario, Parce qu'une parole est libérée. perché una parola è stata dichiarata. La parole
est une semence. La parola è un seme. Alléluia. Alleluia. La parole de Dieu est une semence. La parola del Signore è un seme. Et même ta parole est une semence. E anche la tua parola è un seme. Alléluia. Alleluia. De même que Dieu a tout créé par la parole, Lo stesso che Dio ha creato tutto con la parola, notre parole aussi est créatrice. anche la nostra parola può creare. Parce que dans la Bible il est écrit, Perché nella Bibbia è scritto: je mets la vie et la mort au pouvoir de ta langue. io metto la vita e la morte al potere della tua lingua. La bénédiction ou la malédiction. La benedizione e la maledizione. Dit celui qui l'aime mangera de son fruit. E la Bibbia dice che colui che l'ama mangerà del frutto della sua lingua. Alléluia. Alleluia. Donc la Bible dit que quand Dieu créait le monde, Quindi la Bibbia dice che quando il Signore crea il mondo, il l'a fait avec la parole. l'ha fatto con la parola. Et quand il voulait venir dans ce monde, E quando voleva venire in questo mondo, il l'a fait avec la parole. ha fatto con la parola. C'est pourquoi Jean 1, au verset 1 dit, au commencement était la È parole. per questo che è scritto nel Giovanni 1:1, all'inizio era la parola. La parole était avec Dieu. La parola era con Dio. La parole était Dieu. La parola era Dio. Il n'y a rien qui a été fait sans elle. Non c'è niente che è stato fatto senza la parola. Et donc chaque fois que Dieu veut faire quelque chose, Quindi ogni volta che il Signore vuole fare qualcosa, Dieu une parole. dichiara una parola. Alléluia. Alleluia. Quand Dieu veut changer ta condition, Quando Dio vuole cambiare la tua condizione, Dieu une parole. ti dice una parola. Quand Dieu veut te donner la victoire, Quando Dio ti vuole dare la vittoria, donne une parole. ti dà una parola. Écoutez-moi. Sentitemi, Une femme qui tombe enceinte una donna che è incinta, la première semaine, la prima settimana, elle-même ne sait pas qu'elle est enceinte. lei non sa che è incinta. En général, elle se rend compte seulement un mois après. In genere lei si rende conto che è incinta dopo un mese. Donc elle n'a pas l'impression que quelque chose a changé. Lei non sa che qualcosa è cambiato. Cependant, l'enfant est en train de croître dans son ventre. Però il bambino sta crescendo nella pancia. Parce qu'elle a reçu une semence. Perché ha ricevuto un seme. Et cette semence va coloniser son corps. E questo seme cambierà, possederà il suo corpo. Physiologiquement, elle va changer. Cambierà fisicamente. Même ses habitudes alimentaires peuvent changer. Anche le sue abitudini, il suo modo di mangiare cambierà. Elle peut même changer sa façon de dormir. Può anche cambiare il suo modo di dormire. Ça peut l'influencer. Può influenzare. Elle peut ressentir de la chaleur. Può risentire caldo. Alors que les autres ont froid. Quando gli altri hanno freddo. À cause de la semence qui en est. Perché ha ricevuto un seme. Et parfois quand elle marche, E a volte quando cammina, elle marche difficilement. cammina difficilmente. Parfois elle crache. A volte sputa, ok? Alléluia. Alleluia. Pourquoi? Perché? Parce qu'il y a une semence en elle. Perché c'è un seme in ella. Mais la semence est invisible à l'œil. Ma il seme è invisibile all'occhio dell'uomo. Il faut être médecin, il faut être chercheur Deve essere medico, ricercatore, pour regarder avec per capire des microscopes, con un microscopio, pour voir quelle est cette semence. per vedere cosa è successo, qual è il seme. Parce que le spermatozoïde est invisible. Perché il spermatozoide è invisibile ai nostri occhi, On ne le voit pas. non si vede, Pourtant, nous venons tous de lui. ma veniamo tutti da lui. Amen. Beaucoup d'hommes pensent que ce qu'on ne voit pas n'existe pas. Molte persone pensano che le cose che non si vedono non esistono. Les gens pensent que ce qu'on ne voit pas, c'est pas important. La gente pensa che le cose che non si vedono non sono importanti. C'est pourquoi les athées sont stupides. È per questo che gli atei sono stupidi. Excusez-moi, Scusatemi, mais c'est la Bible qui le dit. ma la Bibbia lo dice. La Bible dit l'insensé dit. E la Bibbia dice, l'insensato dice, Il n'y a point de Dieu. non c'è Dio. Ah, Oh,